Ani omuntu akambori omukungu montoki. Omukungu n'omuntu okubuuka mambi ogenda mugondo gwembuka erinda abaana baye baragere. Omukungu n'omuntu okwirina endagera erinda abaana baye bayigote. Omukungu n'omungina orakworowe n'omugako ekoro bedroom nakina ikero achake go smile erinda abaana baye batware obotoereru. Omukungu n'omuntu oratare koro kuzimba ka Nairobi erinda abaana baye bari in Translate Classic. Omukungu n'omuntu oraesoke asa amachanchabe erinda abaana baye babeke chisuti. Omukungu tindi mukungu ane tinko omukungu korende. Omukungu tari omuntu otakerewa korere gosore. Omukungu n'omuntu bw'engencho mono. Omukungu n'omuntu oria enonyekera abete nabakugoka erinde enyumba yaye etware omugoko. Nani omugaka nigo akwagacha enyumba lakini omukungu nigo akonyekora yaba worth living nigo akoreta omugoko omusasoko ene bantu bayigubuya ase gosoa ase enyumba eyo. Omukungu n'omuntu oria oragende riko auterere achandike eri nomwerioye. Abageni barero baikanse bakonya gukwana baragire bayigote bamukorera endagera ne mbanyoranga nero monene onyerwande bagukora acha batebinga abantu baminto ngemo nasogo chanda onye muta ite comment endagera menta omukungu wife korende omusacha n'omuntu oria nonyekera bwato obwobo obonge niga gutire nego tebanga ita oteme gocha bwone njina bunkugo tandurana erinda abana baye batwara obwoba wamanyenga tata nara yani ondete yorankorere kende anemo omugaka n'omuntu oria ekira abana babato obwoba omuntu akona ko baseri wanakimana mede baba yangu atakupiga nje tonde terego sorry yani abana bamanyanga tata naro omugaka n'omuntu oria wikaranza abana bayense obagorora. Omugaka n'omuntu oria omusani w'abana baye korende bado n'omwiboriani ganga tabwati obwoba bw'okubagorora korende bado naganete nga onyaga kubagorora abe omusani w'abana baye. Omugaka n'omuntu okubuuka mambipi ogenda kuliga emirimo wetanana ochaka moroba pi erinda abana batware enyumba baramenye erinde batware rent bagokanira enyumba eri bamenyete erinde abana batware oboremu bwikaransa nyumba bamanyete nga tata n'emirimo akari erinde abana bamanye nga onye timbu atikende tata ngosaba. Omugaka ekimsigo tebanga muntu monene ndiogo. Yes, I know I've spoken a lot of Ekegusii and I was speaking using my preaching voice. Yeah, at times I do feel like preaching. I feel preachy. I think I just destroyed my own throat. Kama nitakuwa na tough time kwenda kwa practice on Saturday na Sunday. Either way, muntu monene ndiogo. Abukare the old age aba murambaro batatu igawa chiete bakanyora riyo. So riyo ngento. Riyo is ukiwa ng'ombe utoe nyama hiyo ngozi yake. Yes, exactly, ngozi ya ng'ombe inaitwa riyo. And kitambo huko na vitanda hata kama tuko na jina kama amaita yegetanda uburangeti egetamba gyo kwebisi hizo zote hizo maneno za juzi. Riyo unapata wanua hata kwa ng'ombe ng'ombe imekufa and then they take the skin, they dry it and then it becomes a makeshift bed. And then sijui kama kitambo kulikuwa na baridi juu I'm not yet to find out whether walikuwa na blanketi juu textile industry also came with this colonialist. So in essence it's like kulikuwa na baridi mingi sana. Either way ngesikia baridi. So nilikuwa nasema yes, hapa mragete batatu walienda road walikuwa natima kupata riyo ilikuwa na shimo tatu. So it was a fresh riyo. Wakaamua waweke kichwa ndani hivi kwanza wachungulie like waone kulikoni kuendeleaje. So ameka pa hivyo wanachapa story wanajiona vile ni mapro, kumbe riyo lilianza kukauka and then it dried around their necks in such a manner that shingo zao zikashikiliwa. And the next time walikuwa wanajaribu kutoa wanaenda kuvuruta wanapata
anajinyonga. Yeah, walikuwa wanajinyonga. They're like yeah. So vile ametusuka huyu anaenda kuvuta huku hivi, wewe unavuta kwa huku hivi na kutekana like ngongenta more yani ngongenta more. So in essence they had nothing to do. How were they going to help themselves? So lakini uzuri ni ule kwamba mboringa mugakanaro omogotorenge gwetange gati apo tu akaona kauliza abambura makiao. And then amade aitoro tubila tutane tokambia ono mwensi pi mina morego tirimba ko chimate roche ochimate roche mogo iko nasa mate moso imerinde riyo ichake konyia. So tirimbo kani kuteremka gochimate mate tusema gani the downside roche is the river, alafu moso ya mate mwingie ndani ya maji rinde riyo ili rivyo the cow's skin ichake konyia yanze kukua okonyia is iache kuwa nyonga. And the young man listened, wakateremka wakafika chini and did exactly how the old man told them, and everything was okay with them. Everything played out perfectly as he told them. Erindo musio tevanga monto monene ndiogo. Anawezeka kaa mzee sana but bado ere no monto omonene musio tevanga monto monene ndiogo. Salamu mingi sana kutoka kwangu mimi Mange kwenu nyinyi nyote ambao mmekuja kutazama katika ikiganja Ekegusii. Egando no abantu bonsi pi wamwanyagetinge babuche gosomera Ekegusii kigera ekenenkiringa nto monyene timaite Ekegusii ekengetenje patebirinde mojo gotebye abantu abange timaite ekenge njege ndongo kana kugenda na ikaransiga nadigiriri online araba ebintu abantu bakonya gukwana igoro Ekegusii bari batamanyeti nagenda nasoma indabasiego koro kwenda baro nasoma ebitabu bikiga by'Ekegusii kingo kora iga nande nagenda nabori tata ndongero tagete abantu igoro Ekegusii kingo kora igo nachiga na ikaransa wangu nari kanse scriptere wangu ere nyinge mono ere natrena bosiwe kamera natebanga. Welcome to Culture Bank Neke Nakio Ekeganja Ekegusii. I'm always saying that Ekegusii is not just a language. It is the culture yomonto korokunga omugusii abantu bonsi pi bamwanyagetinge. So rero ntagete turigereria asa mangana afya amangana yebi mu byaito mono names given to different diseases. Amarwaire ao. So oborwaire is a disease na amarwaire are diseases. Amarwaire ao na marietavo Ekegusii. Nmaitenga ase Ekegusii atogotebanga eriogo rio mwana no monto monene erinde muso tebanga monto monene ndiogo. Kingo translate gochia sege songo. I will not say an elderly person is like medicine. Kegere Ekegusii gatebanga monto monene ndiogo. An elderly person is medicine. Bono asa amarwaire ao konyoranga amarwaire ao like I said oborwaire is a disease and amarwaire is the plural of a disease. Ayandeniga aeto amarietavo kurwa ase bose ti signs and symptoms ebintu biri bikorokia nga umuntu yiga nabatu borwaire gete bose asaria ago affect mono. For example, Enyamaa are lungs. Enyamaa is a name given to corona because corona egoso ase chimioro yagenda ya affect the lungs tia mwana bantu. So yarokunga Enyamaa. Turigere ntubuna Enyamoreo. Enyamoreo is AIDS, also inatumika kuangalia Gonorrhoea. Okorea ni kukonda, yani umuntu akore ebimo byae bya chaka umuntu anaisha mwili umubero oera. So inaitwa Enyamoreo. So amarwaire ao tutugiruna orosao is diarrhea. Ogosa is to diarrhea. So orosao is to diarrhea, and then orosao ruavana, that is infant diarrhea. So nainti wanongorigeria sekitabu kyane iga mbarigereri ntebe diseases and the names in Ekegusii.
So tugochikorigereria amarwaire few of them erinde ayande we will keep looking at them kagira Ekegusii nkirikoera and then turikogenda and ons every week nogotogotoka igase ekiganchi kiga gia Ekegusii tunyagosoma na gosomani Ekegusii. So an allergy is Enyamo. A plague ni Enyamokirimbi. When corona first came, it was given different words. Abantu bari konyeruka korondo, nyakoroma, enyakweyani, abandi bakanyerukanga Enyamokirimbi yembeba. A plague of rat. Enyamokirimbi yembeba kagira we know that it started from the rat. Erendo omugusi otebanga Enyamokirimbi yembeba. Yani nga it was caused by the rat. Yaba Enyamokirimbi yembeba. And then corona as omugusi akogendera iga kanyeruka Enyamaa ikiagira ego affect ama kuna nateba togo chaka. Enyamoreo AIDS, Enyamosono Gonorrhea, Chinsango Mumps, Chinkegeta, Cramps, Senene is a skin disease, Seri ni Ringworm, Egetono is a wound, Rikwege is a wound, Rikwege, ri'esiria, Gangrene, Emioyo, goitre, diarrhea, or say constipation, Ekiongoreka is a heartburn, Kogireka is fainting, Ekera Egekubegeku is asthma, Enyaini endonge liver cirrhosis, Ekeuno is pneumonia, Ebyaye ni tubidonda tunakuwa nazo okone waro mwana abwate atote babwate ebyaye ni tubidonda ego tumunda awante binga eriogori ebyao no tokwembeba. Rikuba is a cold, Rikwege amakwege ateba is a chronic wound, Riote is a wound, Esamusamu are boils, Nande Kinabororo is a boil, Waku Ndrume is epilepsy, Ndrume is epilepsy. Now anenateba Orosauru Havana is infantile diarrhea. Yes. Ikina kikigancha Ekegusii nateba ande nkogendera kobenyoringa iga no tokogendera tokoba togosoma Ekegusii koruase gendande togenderere gosoma Ekegusii from time to time erinde twensipi tukuje kujua Ekegusii. I'm of the understanding that people who actually they can understand words in Ekegusii but they cannot really speak Ekegusii. And I'm trying to make you understand more words Ekegusii erinde kogenda ka Monto atebenga omwana niga umwana orwari ebyaye usidhani ati matimdota kona zake ebintu byane ni vitu byangu orende ebyaye ni ugonjwa ya erinde tunyakumanya tunyagosemani tunyakogororana na gukonyana asa mang'ana y'Ekegusii. My name mangi niki na kikigancha g'Ekegusii nande notogosoma Ekegusii from one week to the next. So guys, please share with your family, share with your friends, make sure that everyone is learning Ekegusii because you made them know about Ekegusii. That is it. Till next time, see you in the next episode, or rather, see you next week.